Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan channel Bunda Fitri Excel. Kali ini Bunda akan memperkenalkan sebuah alat kompresor untuk hewan. Nah, di sini adalah kompresor ini alat uap ya, yang bisa uapnya dihirup oleh hewan yang sedang mengalami gangguan pernapasan berupa bersin-bersin dan asma. Ini saya contohkan kucing saya yang kebetulan sedang mengalami gangguan pernapasan. Setelah diperiksa ke dokter, ternyata dia harus menggunakan alat uap karena udah menggunakan berbagai macam obat tetap tidak sehat ya, tidak sembuh. Nah, di sini menurut resep dokter, dia harus diuap selama 20 menit menggunakan cairan liquid insulin. Nah, ini dia contoh liquidnya ya dari resep dokter. Ini saya akan tuangkan sebanyak 6-7 ml. Ini teman-teman ya. Karena alat ini tidak cukup di lubang botol ini, maka saya tuang dulu di dalam gelas ini agar mudah untuk mengambilnya ya. Untuk kita sedot dulu kurang lebih 6-7 ml. Disesuaikan dengan waktunya ya teman-teman, sesuai resep dokter saja. Oke, saya siapkan dulu ya. Ini sisanya saya tuang kembali. Oke, kita simpen dulu, takutnya tumpah karena ini sebuah cairan ya, ini liquid. Oke, tuh kucingnya udah masuk aja, nggak sabar dia. Di sini ada power on ya, on off-nya ya. Oke, ini kita masukkan di sini, kita tancapkan di sini teman-teman ya. Nah, ini ada kabelnya, ada botolnya. Ini buat botolnya kita masukkan di sini airnya sesuai takarannya tadi ya, berapa banyak dan berapa lama yang kita harus uap dia ke dalam sini. Oke, kita masukkan seperti ini teman-teman, dan kita hubungkan dengan kabel yang berhubungan dengan kompresornya tadi. Oke, ini sebenarnya bisa dimasukkan ke mukanya ya, ini untuk uapnya, tapi muka kucingnya terlalu kecil, nggak usah. Jadi kita masukin aja nanti ke dalam box ini. Oke, ini kita tutup di sini, tapi nggak cukup ya. Jadi Bunda masukkan dari dalam, kita putar dan kita akan flash on ya. Oke teman-teman, seperti ini cara penggunaannya. Kemudian kita colokkan ke listrik. Oke, nih kucingnya reseh nih, dia bersin-bersin terus sahabat-sahabat semuanya, kasihan. Oke, kita kasih bola dan kita suruh masuk ya. Oke teman-teman, kita atur waktunya kurang lebih 20 menit ya. 20 menit. Seperti ini, nah kurang lebih 20 menit kita on ya. Oke teman-teman, kita tunggu sampai uapnya keluar ke sini. Ini box ini berupa kain ya, tuh uapnya udah ada nih teman-teman. Kain tapi kedap udara, cuman dia masih bisa bernapas di dalamnya. Nah, jadi insulin tadi itu menguap ke sini, jadi kucingnya itu bisa menghirup uap dari cairan tadi teman-teman, tuh seperti ini ya. Tuh bisa dilihat di sini on off-nya. Oke, nih ada tuh asapnya ya, kelihatan sedikit-sedikit. Jadi si kucing ini bisa menghirup udara asap tadi itu. Kasihan sebenarnya teman-teman, biar dia cepat sehat. Nah, itu tadi ya teman-teman cara penggunaan kompresor untuk kucing yang sedang mengalami asma atau bersin-bersin berkepanjangan jika dia susah menelan obat. Tuh dilakukan siang dan malam ya, pagi sore seperti itu, sehari 2 kali aja teman-teman. Oke, buat teman-teman yang sudah mengikuti videonya, Bunda ucapkan terima kasih. Salam kompak selalu, dan semoga hewan-hewan peliharaan di luar sana yang sedang sakit bisa segera sembuh ya. Semoga video ini bermanfaat untuk yang lainnya di luar sana. Oke teman-teman, kalau sudah 20 menit ini bisa dibuka ya. Cairannya keluar. Oke, kita try seperti apa. Oke, off dulu. Kucingnya udah nggak sabar pengen keluar, tapi dia nyaman di dalam ya. Oke, perlahan-lahan kita akan buka, kita saksikan seperti apa dia. Pengen cepet keluar. Iya, tuh dia asapnya banyak banget ya teman-teman. Dia berasa nyaman kalau sudah di steam seperti ini.
tidak terlalu asmanya nggak terlalu kambuh dan juga ya sehat ya, mungkin lega gitu pernapasannya. Ini ada sedikit basah karena uapnya ya teman-teman. Dia ceria kembali. Oke teman-teman semuanya di luar sana, tetap semangat, tetap saling mendukung ya. Semoga videonya bermanfaat untuk semuanya. Bunda Airi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everybody shake it, baby.